Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr jaceuq-eu garkawv mae. Aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq ya lawrnaeq-eu mae. Khoer-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu laer aqdui-euq maeqluq-anr nae siqle-euq arsiq mae. Jaceuq-eu sanqbof 150 yawnyir 1 khawr-eu 6, 150 yawnyir 1 khawr-eu 6 lafkhoer, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Haleluya! Aqyawf-euq shawr-eu jawrduq lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq baoq huiq-eu mq lafkhoer jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq. Darkhae tersar nae aqyawf-anr jaceuq-awq. Danrmq yaq danrmq ma diqdiq-aer jaceuq-awq. Tanqdiq-awr garnyae nyae nyae-aer aqyawf-anr jaceuq-awq. Arcav tsof-eu keuka hawr-eu bawqlaw baw-eu jeq nae jaceuq-awq. Caerlaer civ-awr jaceuq-awq. Caerlaer yawkhav-aer civciv-aer jaceuq-awq. Saf ghawr-eu yawqjeq navluf Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf uvlanr-eu uqmov kharngeur gar jawr-eu aqyawf nae mr-euq lafyar dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq-anr ya jaceuq ta. Miqyaer yaqyo, Miqyaer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqgar jawr-awr nae ya jaceuq ta. Aqgeu gar jawr-awr nae khawf jaceuq nya mae. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer jaceuq-awq. Aqyawf-euq baoq huiq-eu mqtav lafkhoer jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer jawr-awr, mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Khoermirnae, nawmaf guiqlanq sharngae heulof-aer shar-awq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw law laer shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq mirnae Miqyaer-anr ya jaceuq ta. Miqyaer muiq-awr huiq-eu mirnae jaceuq-eu tsaq mae. Aqyawf baoq huiq-eu jeq mr-eu mirnae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui dui-eu mirnae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq nae jaceuq nya ta. Kharjav-eu jeq yawqjeq navluf nae Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Tersar lavsov-eu lavmanr-eu kharngeur-eu jeq yur-awr nae jaceuq-awq. Aqsurghaq ya jaceuq-eu ta. Yawdaef khardaef-eu yawqghaq navluf ya jaceuq mae. Saf kharghawr-eu yawqjeq navluf baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr aqjox-aer jaceuq nya ta. Tiq tiqjeq-aq, khaqmae-anr nae ngaeqdov-awr jaceuq dovlef-eu. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-eu lawr-eu jeq lawrnaeq kar-eu. Khoer-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu laer aqdui-euq maeqluq-anr nae siqle-euq arsiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr aqjox-aer jaceuq nya-eu laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq, lafkhawv taev taev-aer gurgur-aer jaceuq-awq. Ghaqler-eu tersar Miqyaer-anr gurgaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, gordui dui-eu Ya'we Miqyaer-aq, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-aq, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu huiq-eu Sanqpaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr aqjox-aer jaceuq-eu laer aer-eu smr jeq tiqjeq, tersar lavmanr-eu keuka ymq-awr jaceuq-awq. Darhae tersar nae aqyawf-anr jaceuq-awq. Danrmq yaq danrmq ma diqdiq-aer jaceuq-awq. Tanqdiq-awr garnyae nyae nyae-aer aqyawf-anr jaceuq-awq. Arcav tsof-eu keuka hawr-eu bawqlaw baw-eu jeq nae jaceuq-awq. Caelaer civ-awr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu oeq jeq tiqjeq, jaceuq-eu cardawq carcar-aer jaceuq-awq. Zir ghanq-anr jawr-eu tsawrhaq Ya'we Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-eu jeq tsawrhaqzaq-anr jawrmaeq-awq. Miqyaer aqyawfmaf-anr noeqmawr-awr siq lavdov-euq arpoeq janrkhof naeq-eu mae. Aqyawf yawshaqzaq nae ngoer-euq tersar-anr tiqjawr-iq maqngaer-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu ngaq jeq tiqjeq, jaceuq-eu sanqbof anr-euq car-awr jaceuq-eu cardawq. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 19-awr 20, yawhuiq 5 yawnyir 19-awr 20 lafkhoer-eu, nawmaf tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq ngae, jaceuq-eu dawq jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq nae ngaeqcawq-awq. Nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr aqmyanluf yawqjeq navluf-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu kof jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu cardawq car-awr gur-eu lafkhoer, mirtsaq dawqtawvluf laqkhaq tiq caer, Ya'we Miqyaer-anr gurgaq naeq-awr, dawqcar car-awr laqkhaq caer-eu uqtaf car-awr jaceuq-awq. Ya'we Miqyaer-anr deurmq diq-awr carnaeq-awq. Deurmq hawr-eu jaceuq-eu tersar nae jaceuq-awq. Darhae baw-eu hawr-eu uqtsoer baw-eu tersar naeq-aer, aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq maeqshi laqkhaq tiq caer gur-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu siqjeq tiqjeq, aqlaf bafdir-awr jaceuq-eu yawshawr jawrduq lafkhoer, aqlaf bafdir-awr Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Mq khawr-eu mir-anr bae-euq Ya'we Miqyaer, yir of-anr nae nawmaf-anr guiqlanq bifluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu yaef jeq tiqjeq-aq, nawmaf heu-anr siqnya-awq. Ya'we Miqyaer aqyawf-euq gharduq, aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq tserdov taq-euq mae. Ngar, Ya'we Miqyaer-anr kur ngae, aqyawf ngaq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Nuima paerjuq juq khawf iqbax taqmr. Ciqcur savni jawr-awr, nawq-euq yufyar-anr jawr ngae, garkawv heudeuq nawq-euq nuima lafkhoer jajiv jiv-awq. Tsaq-eu dawr-eu lawr-eu jeq lawrnaeq-awr, nawmaf Ya'we Miqyaer-anr taef-aer ghoe-awq. Ciqcurni jawr-awq. Ngar-aq, Miqyaer nga laer siqnya-awq. Tsawrjeuq tsawrca deuq ngaq-anr ciqpoeq ciqgor taef-a. Mirtsaq khoertav ngaq-anr ciqpoeq ciqgor taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu ghoeq jeq tiqjeq, tersar yawkhav-aer jaceuq-eu, Miqyaer-anr cardawq yawshuif carnaeq-awq. Deurmq yawmuiq-aer diq-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer gur-awq. Ya'we Miqyaer-euq dawq-aq tsaq mae. Aqyawf nae mr-euq gar dawqtawvluf yawtsaq yawdawr lafkhoer mr-eu mae. Miqyaer tsaq-eu dawr-eu jeq khawr-eu, dawr-eu tsaq-eu jeq-anr gaq-eu mae. Mirtsaq khoertav Ya'we Miqyaer-euq yawmuiq jeq byanluf-eu mae. Lar-awq, aqdui Ya'we Miqyaer-anr carnaeq ma. Aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq logur-anr laqkhaq caertavni gurgaq ma. Aqdui aqyawf-euq maeqshi lar-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr laqkhaq tiq caer jaceuq-eu dawq carnaeq kar-eu. Ya'we Miqyaer-aq, yawhuiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer dawqtawvluf-eu khoertav yawhuiq-eu Sanqpaq mae. Mirtsaq khoertav naq-euq jawrduq deuq aqyawf-euq aqlaf lafkhoer jav-awr, gawqjawq gawqdur yawgor deuq khawf aqyawf-euq mae. Aqyawf nae bae-euq mirnae, iqmalavshav-aq, aqyawf-euq pyeuf-awr, guicoer ni ghae-eu mirtsaq khawf aqyawf nae taef-euq mae. Lar-awq, aqdui awv byav-awr uqduq tanq kar-eu. Aqdui-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Ya'we Miqyaer maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqdui-euq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu baoq garkawv mae. Tiq tiqjeq-aq, jaceuq-eu dawq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq pyeuf mae. Aqjox-aer lawhawr-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu yawshawr ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nyiq ghaq smr ghaq uiqler taq-awr jawr-eu nar, Yeqsur jawr mae. Ngar nawmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflar-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 23, 25, yawhuiq 16 yawnyir 23, 25-anr hawsher. Smr jeq tiqjeq, jaceuq-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar urler-eu larghov pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urlar-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq puka-anr urlar-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Ya've Miqyaer-aq, yawmuiq mae. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq li-eu maqbaw ni tiqzir sar-iq tiqzir yif-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu baoq, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu mae. Laqkhaq caerlar-eu tersar siqnya-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yawshaef myavpyawq-eu lafkhoer canluf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu ngaq jeq tiqjeq, jaceuq-eu heu-aq, maqmyanr kaq-anr tiqpov tiqnav taef-aer jaceuq-eu maqngeurni, daefjeq daefkawv yabi pyeuf mae. Aqmyanluf Miqyaer-anr yajaceuq mae. Yawqha-euq khaqmae maqnavler ni aqyawf-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer car-eu dawq-aq, muiqlar-eu deuq-anr ghaqler nya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, 2 Lafsaqbaq yawhuiq 20 yawnyir 22, yawhuiq 20 yawnyir 22-anr hawsher. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, cardanq bae ngae, muir-eu deuq-euq guirmaf-anr lavbanq lavbav naeq-awr, Irsaqleqlav guirmaf-euq gharduq Miqyaer nae deuvghaq naeq-eu mae. Teumirnae, cardawq-aq, baoq anr-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, smr jeq tiqjeq Miqyaer-anr jaceuq ngae, nuima aqjox-aer yataq la? Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu nuima-anr nae gaq-eu nuima yataq mae. Nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, nawmaf-euq saflar dawqtawvluf, nawmaf-euq ghaq dawqtawvluf, aqdui-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr yagaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima saflar hawr-eu yawtsaq yawdawr nae yagaq mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, Aqda-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf mae. Nymq-mr keuvle taq-euq mae. Aqda-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq, yawsanr lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, daefzir lawrnaeq-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Oeq jeq tiqjeq, nuima maqhuiq-aer nuinanq nuiyu-anr nae yataq mae. Sanqpaq Miqyaer maeqshi nuima nanqyuni taq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer ya jaceuq mae. Jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae-awr nae-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya-a. Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq, Miqyaer jawr mae laer jan-awr, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan mae. Aqkaqzaq ghanr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghoer noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghanr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghanr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghanr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghanr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghanr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghoer noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghanr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghanr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghanr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghanr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghanr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf yabav-awr canr davle ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr keuv-awr, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngaeqkeuv, Miqyaer-euq gar mr davle-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf yabav-awr canr davle ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr keuv-awr, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.